Onaki crni, sad neki bijeli i opet onako od ga nije čeo prevrnuti i onako udario u kuću. Sator sve. Kući ili auto? I onako bagar skoči na nekom. I onako još onaj ti. Sam ti prikaz, slušaj me te. I on onako nešto. I onako onako. Hazo i ti gušiš li. Samo ti Hazo pričaj, inako nemam šta te slušati. Onako on jednom... Jel bilo? Jes bilo šaka. Oj, kad je Semir ovako pogledao u sebe na špilu, kako krv utječe. I ogledalo bilo. Oj, kad je onaj Semir... A jel da pričaju, pišu na bosanskom bilo? Da, a i kad ga Semir, onaj drugi, kako ga nije otao. Jackson onaj. Izo bio. Jackson. Joj, kad ga puku šako vuk, onaj me nemoj izbio. Je li bio crn? Onda ki Muhammed Ali vuk te bio. Ali. Gledao sam na to. Nije negdje Einstein onaj bio. A na televizor. Einstein bio, jel gdje onaj? Ja sam to gledao na radiju vuk. I još neki drugi zamijenio onoga. I opet sa ovaj treći kombi. I opet sa treći kombi. Onako i od toga prevrnuo još četvrti. Oj, kad je on skočio na kuću, Pa je li završio da ikao? Sa zemlje skočio na kući, jel? Ne, kako ga je Boga digao na kuću. Aha, onda od poda skočio na kući, jel? Onako, skoči dole napod. Kombi ovako, ko salto pravi. Po šta misliš da ga mat vidla kako skače? Listuk. Kad bi... Ne, da, gle on, ovako. Čeka, šta ću uzeti. On ode vidi u kombiju šta ima. Bilo sučke pastrovi toga. Para, sve čega. Ali nije bilo sučke pastrovi. Sučka, sve. I onaj viče Semir, hajde onaj jedi. A jedi. I onako banditi još rajir. I opet peti kombiju. Jesu i banditi jel sa njima? Nisu banditi. Damo onaj... Ona nema bacio pastrovu. A onaj ušao pare, on je u banku. A ko je pastrovu uzeo? Ne, on je onaj, nije Semir, onaj drugi. On je pare i onako on ušao doći na kombi. Kad je Semir vidio kakav je kombi. Gdje si mi rećao, Semir pukao tu koga? Pukao šakom, jebot, ovako. Gdje je komšija? Vidite, on ima banditi. Deram ga. Šta kaže bandit? Gdje si, Semir? Jej, kad je. Pa ćemo svi bije danas. Kad je. Gdje malo Hazo se zauzeti? Pričaj ti Hazo, ono... Hajde Hazo. I onako onaj Semir. I onako kad je Semir polako, ovako. Ja sam čuo da u Semiru ženi. Ovako on. On ovako. Čeka, šta bi radio? Gdje su bandit? I puč ga u jaja. Evo, ne mogu izbio. Zube. Ne mogu izbio šaku. Zube. A u drugu jaja, jel? I onako on Semir upucao polako, ovako pištolj stavio. Jaja. I sam tuf. Nema on. Nema mu zube razli. Nema mrta. Jesu, pogodi go jaju mrta, čisto vidio Ne, plus. i još ovdje. Onako on. Gleda Semir. Semir pošao, sjeda u kombi u novu. I Semir ovako pogleda za leđa šta je pištolj ovako na njega staviti. Ja i drugi sam. On još ušao, odlio dva kofra. Uzeo kombi. I za one kofre što je para imao puno. Uzeo pištolja, pušaka. A ko je kobač uzeo? I onako... Gdje kobač onda tu? Gdje ti mi reći, je li bilo ovoga? Šoki. Šoki, da. Da. A ne šoki ovoga kad muško i žensko.
Aj nemoj, Semir. Nemoj lagat, bilo je toga samo nešto kažete. A gdje kobač? Jes bilo, Šta je bilo, gdje je? bilo u drugu noć. Šta je bilo? I onako, Šta je bilo? i bilo je onako Semir kad je ustu. Gleda Je koji... uspavao on. Nije on. Ono, Pa ko je spavao onda? i ona ženska Prla kraj njega. Nije. Šta Ona je? ženska samo uzela ono i gleda. Dvogled, jel? Ili se diglo šta? I onako ona gleda. Šta Ona- kažeš? Semire, ustaj. Evo ovoga, bandita. A, Je ustao on a samo onda. jedan je bio, kako je glupo, nije bio bandita, ona njegov bio. Ona njegov brat bio. Jes, baš, brat. Ona će onom dugom kosom kratko ušišan, jel? Nije, ovako ovdje nije. Po duga kosa kratko ušišan, ono. Nema nikako. Nije ošišat nikako. Onako, Pa znači imao dugu kosu. onako ovako. Aj, jesi li on puknuo tu žensku posle? Ha? I onako neki banditi samo u nju celušicu. A, nama ona mrtva. Nama, na ulici mjesec. Je li živa? Je li sad živa? I Semir sad gleda onu kameru gore. Kad je pukao onu kameru, nama onaj čovjek već... Nema prestali snimati, jel? Nama on i onaj njegov brat za leđa bandita. Nije mu ono brat Bog. Kako? Ovo je Stričević. Stričević. I onako Stričević. Ko i ti Nesko. I onako Stričević. Vidite, gdje si? Gdje s brate, jel? Nije, onaj me bandit. Bandit kad ga lapio za vrat. A Semir kad je vidio. Semir nema u tako gore i sam Semir ovako. Gdje si bratko? I onako Semir ga ovako. Tuf! I izbio mu zube. Pošto go bihać nama. I nama ga Je bila hitna? I nama ga šakom ovdje. Nije onaj rekao šta će hitno, ajde, nek umre nama. Jebi ga boli. I umro i onako, oni banditi njega